Ylös. Hyvä. Link. Ylös. Back east. Ylös. Back east. Hyvä. Back east. Hyvä. Yeah. No. Back east. Hyvä. Yeah. Ylös. Lig. Hyvä. No. Istu. Back east. Hyvä. Hoppa. Hieno. Ylös. Jaa. Lig. Hyvä. Ylös. Lig. Hyvä. Istu. Ylös. Back lig. Hyvä. Hoppa. Ylös. Aaaa. Lig. Ylös. Back east. Ylös. Back east. Hyvä. Hieno. Taitava. Lig. Ylös. Hyvä. Back east.